Halo guys, ini saya menemukan buah kelapa sawit kembar dua ini guys, dan buah kelapa sawit ini menurut saya cukup langka ini guys, dan selama ini saya mengambil buah kelapa sawit. Ya baru pertama kali ini saya menemukan buah kelapa sawit kembar dua dengan bentuk tandan dua buah dan satu tangkainya guys, dan lumayan lah ini. Tadinya saya tidak menduganya juga pada saat saya memeggrek buah kelapa sawitnya tiba-tiba dia jatuh. Saya agak curiga buahnya tadinya agak melebar bentuknya jatuh ke bawah guys. Tapi saya pastiin untuk melihatnya tiba-tiba buah kelapa sawitnya ternyata kembar dua guys. Tandanya dua buah dan satu tangkai. Kalau orang bilang sebagian kembar siap ini guys Ada dua buah satu batang kelapa sawit Jarang dan selama ini tidak pernah saya menemukan buah kelapa sawit Ada kembar dua guys Baru kali ini dan baru pertama kali ini saya menemukannya dua buah ketan dan kelapa sawit satu buah tangkainya dengan berdekatan ini semoga buah kelapa sawit ini membawa keberuntungan dan semoga hasilnya juga banyak enggak unik juga ini guys nih menurut saya Wah, kelapa sawitnya. Hmm. jarang ditemui ini, guys. Kembar dua. Dan biasanya buah-buah yang lainnya ada kembar dua yang sering saya temui buah seperti buah pisang. nih Orang tua saya pun tadinya agak heran juga dia, guys. Tiba-tiba lihat buah kelapa sawit ada kembar dua dan ini juga salah satu kekuasaan Allah juga ini guys nih kekuasaan dari Tuhan juga biasanya kan orang kembar dua dan buah-buah yang lainnya ini jarang juga yang ditemui buah kelapa sawit kembar seperti ini dan buah-buah yang seperti buah pisang buah buah pinang ya agak sering juga ditemui kembar dua guys tetapi ini buah kelapa sawit cukup langka juga ini guys kembar siam seperti ini atau kembar dua berdampingan ini orang tua saya juga bertanya-tanya dia tadi guys ya kok sawitnya ada kembar dua dia bilang tadi guys ya saya jawab ini kebetulan saja selama ini saya panen buah kelapa sawitnya ya tiba-tiba baru kali ini saya menemukannya saya bilang sama ibu saya tadinya guys Oke okay guys, cukup info dari channel ini guys. Sekian terima kasih. Salam sehat, salam olahraga.